Ih hnoi duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh Gueic Jei Gorn-Baengx YouTube channel. Yie Zeuz Yunh Wuonh Jiem Fuqv. Ih hnoi naaiv maaih deix kuv sic kuv waac, domh zuangx kuv waac, mbuo nyei Bienh Hungh, Bienh Hungh die juix njiec daaih bun mbuo yietc zuangx, mbuo yietc fingx Iu-Mienh yiem naaiv siec norm deic-bung, hietc norm deic-bung, oix bun duqv hiuv duqv haiz. Da'yietv diuc naaiv se gorngv ninh mbuox ndongc haaix se mbuox mbuo Iu-Mienh fingx gapv hnyouv gapv nyei, gapv hnyouv gapv zinh gapv nyaanh, wuov gapv doic, lorz ndau, lorz ndau lorz biauv nyei liepc miuc daaih buov hung daaih tengx mbuo ganh. Da'nyeic diuc, dangc wuov nyaanh orn aengx duqv haiz aengx mingh duqv zipv daaih nyei, mbuo nyei Bienh Hungh die mbuo, m'hnoi Luangh Hungh mbuo nyei kuv waac kuv sic nyei siang-waac naaiv, siepv-siepv oix bungx cuotv naaiv nyei, bun mbuo Iu-Mienh 12 dauh nyei Bienh Hungh nyei fun-faqv dauh dauh duqv hiuv duqv haiz. Ih hnoi gorngv waac ih hnoi naaiv se janx nyei 6 hlaax 28, 2021 nyei mienh nyei gorngv wuov fiem-caauv hnyangx, 5 hlaax 19. Ih hnoi yiem naaiv Meiv Guoqv ziouc dingc gorngv maaih waac oix bun cuotv bun yiem naaiv YouTube bun mbuo yietc zuangx mbuo Iu-Mienh fingx yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc duqv hiuv duqv haiz. Da'yietv diuc se daaih gorngv taux mbuo Bienh Hungh die ba'hnyangx hnoi ninh daaih zunh mbuox heuc mbuo Iu-Mienh fingx naaiv, wuov oix zuqc nyei liepc miuc daaih nyei buov hung, weic zuqc ninh gorngv daaih da'nqaang jiez gorn nyei paan deix dien da'nqaang liuz, weic zuqc mbuo doh naanc daaih naaiv 91000 lengh hnyangx zoux haaix nyungc doh naanc, weic zuqc mbuo nyei Bienh Hungh die, Bienh Hungh maa mbuo caux jienv nyei Baengh Hungh Daa Ong mbuo yiem naaiv cuotv seix deic-bung Zong Guoqv nyei gorngv ziouc dingc nyei weic baeqc qi baeqc laangc weic zuqc ong-daa caux jienv sieqv laangh zoux cuotv nyei domh sic daaih mingh zorqv ninh nyei gu hungh. Gu hungh naaic janx nyei hungh, singx zorngc nyei hungh liuz, yiem naaic daaih liuz, mbuo maanc deix sic dauh naaiv, m'deix mv buov jauv-louc naaiv mbuo Iu-Mienh caux nyungc doh naanc nyei jauv hnangv yie zaah mangc nyei jauv-louc naaic hnangv gorngv wetv mangc, wetv mangc, nyomc mangc, lorh mangc, nziang mangc, ndorqc mangc. Mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc gorn-baengx nyei jauv-louc se daaih doh naanc jiez gorn daaih, daaih bun mbuo doh naanc. Mbuo zorqv liuz mbuo nyei wuov bung nyei hungh nyei maengc, mbuo ganh daaih daaih jauv win aqv. Daaih zorqv mbuo nyei hungh daaih mingh ndiux jienv nyei mbaengx-zorng, daic mingh sin-sei zungv ndiux jienv mbaengx-zorng mv bun torqv saeng. Sin-sei se mv bun torqv mbaengx. Ih zanc ndiev loz-hnoi haiz gorngv hnangv, ih zanc naaiv gengh buatc fangx aqv. Se daaih gorngv se mbuox deix gorn-baengx yietc nyeic nzunc nor gorngv deix an jienv naaiv, zuqc weic haaix nyungc mbuo doh naanc, weic haaix nyungc mbuo mv maaih ziouc dingc. Mbuo mv maaih ziouc dingc se weic hnangv nor. Mbuo nyei Bienh Hungh die mbuo nyei Bienh Hungh, Baengh Hungh Daa Ong mbuo, mbuo se gorngv mbuo zoux m'kang sic naaic, lungh zaangc naaiv zaangc mbuo se mv eix, eix duqv nyunc duqv se daaih weic dorngc sic liuz mbuo daaih jonx daaih mbuo nyei Bienh Hungh die mbuo daaih dorngc sic liuz mbuo se daaih nyei zorqv zuiz nyei liuz taux ih jaax jiem ba'hnyangx hnoi se daaih duqv cuotv loh, cuotv zuiz daaih. Wuov nzunc hnoi haiz lungh ndiev yaac nzengc aqv. Zaangc yunh jiepv zaangv yaac nzengc, zong yunh haaix yunh jiepv zaangv nzengc, maanc guoqv jiepv zaangv muoc gitv ninh gen. Taux daaih zaangc nyei cing yangh ki, hlo yangh ki, benx yangh ki, jiepv zaangv ziangh hoc tiux nzengc nyei ziangh hoc liuz aqv. Hnangv nor zoux aqv. Lungh zaangc, lungh zaangc nyei gorngv zoux ziouv, meih gorngv nyutc hungh singx ziouv nyei gorngv wuov nyei wangc-muv niangh-niangh. Lungh zaangc ndau zaangc naaiv haaix dauh zoux ziouv, wangc-muv niangh-niangh, nyutc hungh singx ziouv, zoux ziouv, haaix nyungc yaac maaih ziouv. Nzunc naaiv weic zuqc maanc mv tauv qiex, mv tauv qiex maanc horngh yiem naaiv baamh gen seix zaangc se weic liuz mbuo zoux ziouv. Liuz zeiv nzengc liuz ziangh hoc aqv, liuz mbuo siou, liuz mbuo cun-gaeng liangh mouc. Hnangv gorngv horpc taux haaix nyungc horpc siou hnangv mbuo daaih, nyungc zeiv hnangv mbuo zoux cun zoux mouc, maaih ziouc zuangx maaih ziouc siou, maaih ziouc zuangx maaih ziouc fioux maaih ziouc siou, ziangh hoc taux oix zuqc siou aqv. Nyei mienh maanc lungh ndiev maanc maanc baeqc fingx naaiv daaih oix zuqc siou se weic zuqc dongh nor. mbuo nyei Bienh Hungh gorngv, mbuo Iu-Mienh naaiv se dorh naanc lauh haic nyei, gorngv yungz daaih yaac yiem naaiv baamh gen seix zaangc mv duqv njien-youh yietc dangh. Liuz mv maaih ziouc dingh dongh naanc taux ndoqv. Gorngv lungh zaangc ndau zaangc, m'hnoi luangh hungh mbuo siou, ninh mbuo gorngv maiv haih bun siou mbuo nyei mienh, Iu-Mienh fingx se dongh nor. Iu-Mienh jaaix, Iu-Mienh se mv zeiz gorngv nie nanv daaih yaac mv zeiz zeix daaih, mbuo Iu-Mienh naaiv gengh yungz daaih. Mv gorngv nza'baengx gorngv mbuo maaih nzaangc nyei, mv gorngv aengx maaih nzaangc caux aengx maaih fangx ninh mbuo nyei waac jienv nyei. Ih zanc naaiv duqv nzaangc yiem mbuo jiex sen borngv wuov, mbuo zuqc gorngv sienx mbuo nyei nduov fin-dongh, mbuo nyei nduov Iu-Mienh fingx, Iu-Mienh nyei jiem-dongh. Naaiv fingx-dongh, fingx Iu, Iu-Mienh fingx nyei gorn-buonv. Yiem naaiv jiex sen borngv naaiv yie lorz duqv nzengc daqv. Yiem mv nangc lauh, yie nduov fungx bieqc naaiv video, zuangx guoqv lungh ndiev ziex norm siec deic-bung, dauh dauh oix mangc yaac duqv buatc aqv. Mv oix mangc yaac cuotv mbuo nyei telephone aqv. Se gorngv mbuox mbuo oix zuqc nyei lorz mienh daaih nyei doqc m'deix nyei nyouz, sou nyouz gu'nyuoz gorngv haaix nyungc. Deix mbuo juqv dauh dorn juqv dauh sieqv sen daaih yie naaic, yie naaic jiex sen borngv naaic, jiex sen borngv naaic maaih, yie buatc nyei seix zaangc nor, da'yietv buonv naaiv mbuo nyei gorngv sou-buonv. Sou-buonv naaiv hoz nyei. Sou-buonv naaiv daaih ndongc naaiv i zeiv sou naaiv, ndongc naaiv i zeiv sou hoz. Naaiv se zeiz ndongc duqv yietc buonc hnangv. Wuov nyungc sou-buonv, mv baac daaih nyei nyouz gauh camv, koux gong gauh camv gu'nyuoz, sou-buonv nyungc. Ih zanc naaiv da'nyeic buonv, buonv naaiv, mv buonv dongh hnangv gorngv hnangv mbuo janx waac gorngv passport, passport. Passport naaiv se Janx-Taiv Laauv gorngv passport. Mbuo mienh gorngv yienx louc jaax jouh jauv, yienx louc jaax jouh sou, yienx louc jaax jouh koi jauv sou. Naaiv heuc passport, passport. Se dongh naaiv gorngv deix dien deix jiez gorn weic zuqc mbuo Iu-Mienh se maaih gorn-baengx longx haic weic zuqc dongh naaic. Mv zeiz gorngv haaix ndau maaih gorngv-baeqc dorngx aqv, se zien se hnangv naaic. Gorngv taux naaic gorngv ndaauv hnangv. Liuz nyei, da'nqaang daaih gorngv taux zoux deix miuc naaiv, weic zanc naaiv taux mbuo lungh ndiev siou ziec mbuo ziex fingx wuov deix ninh mbuo daaih gorngv siou, mbuo Iu-Mienh fingx ninh mbuo mv haih bun siou liuz daaih, oix zuqc gorngv heuc liepc miuc, liepc miuc daaih bun mbuo ganh maaih dorngx bangc, maaih dorngx njoux nyei buov hung njoux mbuo ganh. Mbuo buov jienv hung lungh zaangc, ndau zaangc m'hnoi luangh hungh ninh mbuo buatc mbuo yietc fingx naaiv, dongh Iu-Mienh dongh mbuo, mbuo aengx zuqv jienv mbuo mienh lui-houx, aengx da'nyeic diuc naaic zuqv jienv mienh lui-houx, ninh mbuo gauh zieqv duqv, gauh jangx duqv mbuo. Mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc jangx mbuo sin, mv duqv daav laanh zinx mbuo nyei buonv-sin. Gorngv waac mv duqv nyaiv mbuo ganh nyei waac, mv duqv nyaiv mbuo ganh mienh fingx. Mbuo naaic mienh fingx naaic mbuo mv zeiz haih zoux daaih nyungc horngh wuov ndiangx haaix nyungc gapv daaih. Mbuo mienh naaiv mienh fingx haaix nyungc fingx yaac zeiz naaic lungh zaangc bun daaih mv zeiz. Mbuo naaiv Iu-Mienh naaiv gorngv wuov nyei Bienh Hungh mbuo yungz daaih. Nzunc hnoi gorngv mbuox mengh baeqc mbuo dauh oix zuqc duqv hiuv nyei jauv-louc naaic. Nzunc hnoi nyei cingx daaih jaaix bun gorngv lungh zaangc ndau zaangc gorngv ziex fin ziex fuc nyei gorngv hungh ninh mbuo domh nzoih zuqc tengx gorngv hiaaux sic tengx jienv liouh, nyaangc njiec mv siou mbuo Iu-Mienh fingx, oix zuqc buov jienv hungh mingh. Nzunc hnoi zoux daaih oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei buov hungh naaic, buo diuh hungh. Zinh ndaangc hnoi mv hiuv duqv gorngv buov hungh naaic caux nyungc. Buov hungh naaic, da'yietv diuh faaux lungh mbuo nanv jienv hungh buov. Mbuo nanv jienv hungh buov buo diuh naaic, buo diuh hungh nanv jienv buov naaic, maaih diuh faaux lungh. Mbuo gorngv haaix nyungc waac, mbuo maaih kuonx gouv kuonx naanh haaix nyungc, mbuo gorngv mbuo nyei waac nanv jienv mbuo hnangv nor daaih nanv jienv mbuo gorngv naaic, buov jienv hungh siou cunv nyei faaux naaic. Da'yietv diuh faaux lungh, da'nyeic diuh mingh deic fouv, da'nyeic diuh mingh deic fouv, da'faam diuh mingh suiv fouv. Nzunc hnoi mbuo gorngv waac naaic, faaux guaax lungh, ziex joux waac, naaiv buo norm lungh ndiev dauh dauh duqv nzengc dongh joux waac. Mbuo gorngv daaih nyei doh naanc waac fai njien-youh waac fai gorngv ciouv gorngv doqc waac fai naaiv, nduov gu'nguaaic naaiv buo norm ziouc dingc duqv nzengc. Mbuo kuonx naanh njoux maengc, oix zuqc nor liuz mbuo mouz dauh lungh, buo norm lungh ndiev daaih buatc mbuo, naaiv gorngv buatc mbuo nyei nzaangc, buatc mbuo nyei waac, se dongh siou mingh naaic, nduov tengx mbuo siou mbuo nyei waac mingh liuz mbuo duqv zipv wuov bung naaic, liuz mbuo gorngv hnangv wuov ndau mbuo printing, print nduov letter printing, nzaangc cuotv, word by word nzaangc daaih mv bieqc daaih nyungc. Mbuo mv bung buatc deix siou nui nui nyei faaux, liuz mbuo bung mbuo lungh nzaangc deic fouv suiv fouv liuz mbuo buatc nzaangc biux biux daaih mbuo louv louv gorngv jienv mingh naaic, mbuo nyei waac biux biux gan naaic nzaangc daaih, liuz lu sux daaih. Maaih gorngv caux zanc dingh ninh daaih dingh mi'aqv. Hungh naaic ninh cipv jiuv ninh daaih domh diuc hungh ninh daaih zieqc dorng. Gorngv taux gorngv buov hung caux nyungc nyei liepc miuc buov hung, gorn-baengx jienv nyei jauv dongh naaic, zuqc ti dongv tie baeqc bun mbuo yietc zuangx mbuo Iu-Mienh fingx. Maaih deix se hiuv gorngv buov hung jauv-louc zoux haaix nyungc. Hnangv yie zinh ndaangc nyei ziangh hoc yie mv hiuv duqv gorngv naaic buov hung naaic deix buo diuh hung naaic zoux haaix nyungc. Naaic ninh mingh haaix, ninh haih tengx haaix nyungc. Ih jaax hiuv aqv. Ih jaax zunh doz zunh nyei lungh ndiev naaiv, liuz mbuo ganh lungh zaangc nyei juiz mienh, juiz waac njiec daaih mbuox tong mbuox baeqc nzengc benx yangh ki naaiv. Doz yiem mbuo ganh biauv fiou yaac duqv, mingh miuc fiou yaac duqv, yiem zoux hec bun mbuo yietc zungv mbuo ganh Iu-Mienh fingx daaih zoux nyungc yaac zoux njoux mbuo ganh, mv zeiz zoux tengx haaix dauh. Naaiv ih zanc naaiv se maaih mv deix baengc zingh camv lungh ndiev liuz mbuo siou aqv daaih dongh nor. Liuz mbuo Iu-Mienh mv haih bun siou, se zuqc liepc miuc daaih. Yaac buov hung mbuox jienv lungh zaangc ndau zaangc liuz mbuo buatc mbuo Iu-Mienh fingx da'nyeic zuqv lui-houx, zorng jienv mbuo buonv-sin aengx, liuz mbuo mv jiex naaic, liuz mbuo mv jiex mv daan dongh deix caux aengx bun gorngv wuov nyei zaux-mienv daaih jangx mbuo buonv-sin, bun wuov norm yienx daaih liuz wuov, dangc nyaah orn mbuo daaih liuz wuov japv ndau bouh daaih nyei hnangv wuov buo norm gorqv wuov, ndiux jienv hlaang, ndiux jangx jienv mbuo sin naaic, daaih jangx dauh jangx mbuo sin, nqaeqv wuon nqaeqv baengc, maaih tengx mbuo nyei jauv-louc naaic, yaac maaih wuov mbuo nyei Bienh Hungh nyei gorngv nyei lingh wuonh la'bieiv-jorm wuov, caux jienv norm yienx, caux jienv m'huaav luangh hungh nyei nyaah. Naaic gorngv taux maaih zorng maaih zeix maaih gorn maaih baengx zien sic, mv zeiz maaih jaav. Ih hnoi naaiv se dongh mv deix jauv daaih ndau aqv. Gorngv naaiv nyei 14 hnoi yie mbuo mv baac maaih nduov ziangh hoc nyei maaih buonc mienh, ninh mbuo nyei gorngv maaih ndau, yie mbuo yaac lorz mv duqv ndau, lorz ba'hnyangx hnoi gorngv lorz ndau daaih gomv miuc, naaiv lorz yaac lorz mv duqv nor, naaiv mingh gorngv lungh jangv ndau hepc, ninh mbuo nyei, mbuo buatc ndau jangv nyei nor mv baac ndau hepc nyei, maaih ziouv camv haic. Ninh mbuo daaih gorngv oix zuqc oix longc mv baac ziex zinh ziex nyaanh maaiz, mv baac mbuo nyei oix longc mienh maaiz mv duqv weic zuqc mv maaih zinh nyaanh. Da'nyeic daaih nduov dorngx dauh yaac buatc mbuo zuqc lorz deix horpc dorngx dauh huin bung horpc. Mbuo se daaih haih longc nyei. Ih zanc naaiv se naaiv 14 hnoi naaiv, hmz hlaax 14 hnoi naaiv se yie mbuo aengx buangh doic yiem nyaanh orn biauv wuov, maaih buonc mienh wuov maaih norm biauv caux ndau, nduov oix maaic, haaix dauh mv nqemh longc se maaic mbuo ganh, mbuo yaac daaih nduov lorz mv duqv ndau daaih nyei liepc miuc nor. Naaic se maaih biauv, se biauv yaac hluo maaih wuov nyei cie biauv. Se gorngv maaiz duqv norm lorz nor se daaih maaih zaangc bieqc mingh gomv gaengh cuotv domh miuc mv baac miuc dorn, ninh wuov cie biauv haaix mv baac se daaih buov duqv aqv. Cie biauv mv baac naaic hlo nyei. Gorngv taux deix jauv, norm biauv se maaih biaa qongx bueix, i qongx nziaauc nyei, buo norm, buo qongx nyei gorngv jaiv buoz nzaaux sin dorngx nyei, ndau jangv ndongc haaix, ndau naaic 5 acre, 5 acre. Mbuo mienh gorngv hectare naaic, Janx-Laauv bung, mbuo gorngv hectare, lai nor mv hiuv Janx-Taiv waac, ndongc haaix jangv mv hiuv. Hectare, hectare naaic ninh jangv ndaauv nyei jangv ziouc soux mouc aqv. I bienx, maiv nangc taux i bienx deix dien. 1 hectare naaic, 1 hectare naaic maaih i, nduov point 47. Hnoi weic zuqc naaic, naaiv nyei 5 acre, naaiv acre wuov hectare, Haeqv deix gauh hlo, aeqv geuh, aeqv geuh gauh faix, haeqv deix. Nzunc hnoi naaiv maaih biaa aeqv geuh ndau. Nzunc hnoi two, wuov i, i aeqv geuh, i haeqv deix bienx ndau. Jaax-zinh mbu'ziex, jaax-zinh nduov ba'ziouv yaac maaih bung mv gaengh duqv naaic mv baac maaih bung ninh daaih wuov dauh m'sieqv dorn nor ninh gorngv, oix longc naaiv nyei cietv baeqv cin, cietv baeqv cin ninh mbu'ziex 70 waanc. Mbuo duqv camv faaux deix nziex deix mv hiuv, mbuo daaih hnoi gorngv waac sin daaih hnangv naaic gorngv taux daaih aqv. Mangc gaax, ndov nyei ih zanc maanc deix jauv ndau naaiv daaih se hnangv nor daaih liuz, zuqc juix cuotv bun mbuo yietc zuangx yietc zungv duqv hiuv. Mienh zoqc fiuv daan, wuov mbuo mv deix gong naaiv yaac se yaac daaih Bienh Hungh sin diex naaiv daaih mbuo yietc zuangx 12 dauh fu'jueiv nyei domh mienh diex maac yiem norm deic-bung yaac hnamv daaih gorngv mbuo nyei fun-fun faqv yaac corc maiv haih la'kuqv ninh en-zingh, yaac haih maaih nduov jangx duqv taux ninh nyei fai mv taux. Mv baac ih zanc mv deix waac naaiv zuqc fungx taux taux nzengc. Haaix dauh duqv haiz, zuqc fungx bun juix bun dieh dauh. Yietc dauh fungx jiex i dauh, i dauh fungx cuotv 10 dauh, 100 dauh, yietc laangz fungx cuotv i laangz, i laangz fungx cuotv cin baeqv laangz, yietc norm deic-bung fungx cuotv ziex norm deic-bung. Dauh dauh duqv hiuv duqv haiz. Haaix dauh duqv haiz deix coqv jienv nzangc siqv. Mbuo nyei โทรศัพท์ ga'ndiev coqv jienv nzangc siqv. Ga'ndiev maaih jienv nzangc siqv nyei orqc. Maaih kang aqv, nzangc siqv wuov, subscribe. Nzangc siqv ga'ndiev maengx bung yietc comment, comment norm bieqc waac. Oix gorngv yie gorngv waac mv zuqc mbuo dapv waac daaih gorngv, jaa waac bieqc waac nyungc. Maaih maaih waac nyei fai, bieqc waac nyei fai, joux waac waac gorn comment. Bieqc meih bieqc nduov. Hnangv gorngv mbuo zatv subscribe naaic, hnangv gorngv laaix mbuo YouTube nyei janx, laaix mbuo gorngv bieqc mangc, subscribe, bieqc mangc, bieqc mbuox, yie mv zeiz gorngv bieqc mbuox lorqc, bieqc mangc. Gorngv show laaix mbuo, aengv laaix mbuo, hinc bun laaix mbuo. Mienh waac gorngv hinc naaic, hinc bun laaix mbuo buatc nyungc. Meih mbuo se buatc nyei mv deix clip, mv deix video naaiv, hinc bun laaix mbuo mangc naaic, m'jiex waac heuc subscribe. Bieqc nor, bieqc mbuox, bieqc nduov bun laaix mbuo mangc. Nduov da'nyeic caa caa nor fungx bun mienh share. Mbu'ndongx nyei faaux mbu'ndongx nyei njiec, mbu'ndongx nyei faaux mbuo gorngv oix nyei, mbu'ndongx njiec nor mbuo gorngv mv oix. Naaic hnangv nor mbuo mv baac nduov lingh, wuov norm lingh ndiux jienv naaic, nduov gorngv mbuox doic. Hnangv gorngv taux gorngv mbuo ganh Iu-Mienh fingx, mbuo m'nzorc taaih ginx doic naaiv yaac mbuo juov ndongc maanc doic mbuo mv haiz jiex mbuo gorngv mbuo maaih hungh aqv lorqc. Maaih hungh yungz duqv mbuo 12 dauh fu'jueiv nyei mv baac mv hiuv duqv gorngv mv haih yietc dangh mv haih daaih gorngv mba'mbeix fai gorngv-baeqc. Gorngv, ov, mbuo haiz haaix nyungc naaiv jiex daaih ong-taaix-ngaeqv ziex doic aqv. Mv maaih haaix dauh gorngv taux, ngu taux gorngv mbuo meih nyei Bienh Hungh cuotv seix, gorngv heuc mbuo zoux haaix nyungc. Ih hnoi nyei lungh ndiev gengh nzengc, lungh ndiev baengc zingh yaac gengh camv, gorngv daaih ziex nyungc mangc daaih gengh ndoix mauz haic. Wuov nyei mv deix waac naaiv se mangc daaih haaix nyungc yaac zien. Naaiv gorngv bun mbuo yietc zungv duqv hiuv duqv haiz se dongh nor. Bun meih mbuo nyei gorngv dauh dauh mienh gorngv mienh yiem go hnyouv yiem fatv, deic-bung leih nzaanx mienh nyei hnyouv mv nzaanx, Iu-Mienh hnyouv domh nzoih. Bienh Hungh nyei, daaih dongh Bienh Hungh nyei hnyouv, daaih dongh ninh ih zanc naaiv tiuv daaih, ih zanc tiuv lungh ndiev naaiv ninh gorngv ninh, wuov oix zuqc longc ninh nyei mbuox cuotv daaih tiuv benx siang-mbuox longc Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh aqv, Bienh Hungh, buov hung, dongh wuov dieh nyungc nyei, mbuo gorngv Tin-Hungh wuov nyungc aqv, mv buov hung njimv m'zing. Naaiv gorngv mengh gorngv baeqc orqc. Naaiv maaih deix gorngv, haaix dauh gorngv Tin-Hungh, wuov dauh gorngv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic se mbuo nyei Tin-Hungh naaic, baengh hungh aqv, buoqv ih zanc weic zuqc ninh kuonx kouv kuonx hoic gorx, guangc gorx fun-fun faqv-faqv dongh naanc. Ih zanc naaiv gorngv lungh zaangc taux siou lungh ndiev ziangh hoc taux daaih, ninh mv bun gorngv siou ninh dorn-jueiv fun-faqv lorqc maah. Ninh oix zuqc siex, ninh oix zuqc zoux Tin-Hungh. Naaiv zien aqv, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv dongh naaic ninh oix longc Tin-Hungh caux haaix nyungc. Ninh daaih cuotv mengh ih zanc mv nzunc naaiv, torqv saeng mv nzunc naaiv, ninh oix zuqc longc gunv nyei zoux nyei gong-mengh, ninh oix zuqc zoux Tin-Hungh. Tin-Hungh buov hung, mv zeiz Tin-Hungh buov, mv zeiz Tin-Hungh njimv m'zing. Naaiv mbuo Tin-Hungh gengh nungx njimv m'zing yaac buov hung, gengh hiav sic njoux mbuo Iu-Mienh yietc fingx. Yiem naaiv baamh gen seix zaangc, mbuo dauh dauh oix zuqc nyei domh nzoih jangx nyei jangx nyei cin-maanc mv duqv la'kuqv mbuo en zingh. Mbuo fu'jueiv, mbuo mouz dauh mienh, Iu-Mienh naaic, hnamv gorngv yungz dorn yungz jueiv, dorn yungz dorn dorn-jueiv naaic, zuqc mv duqv mv la'kuqv mbuo nyei domh mienh nyei en zingh. Dorngx torngx maaih domh mienh, dorngx torngx maaih fu'jueiv. Oix zuqc nyei ei jienv nyei leiz-fingx gueic jei leiz-nyeic zong-zei mbuo Bienh Hungh njaaux njiec mbuo, mbuo nyei taux siang naaiv junv njaaux njiec mbuo. Zoux haaix nyungc longx nyei jauv, mv zeiz zoux waaic nyei jauv. Mv maaih buatc haaix nyungc waac. Hnangv gorngv waaic nor, zinh ndaangc 99 naaiv 5000 hnyangx naaiv, guangc mingh lauh loh. Yie hnamv daaih gorngv waaic nyei jauv nor, yie mbuo naaiv mv deix naaiv yaac daaih mv taux Meiv Guoqv ziouc dingc aqv. Weic zuqc yie mbuo naaiv se gorn-baengx longx, mv baac taux siang lauh junv longx, mbuo Iu-Mienh gueic jei leiz-fingx longx. Zoux daaih gorngv maaih lungh maaih ndau ndau wuov nyei, dongh dangc zoux die ndau dangc zoux maa, fingx-soqv daaih nzie jienv njoux jienv mbuo mv deix mingh taux haaix se taux haaix, mbuo yiem haaix se mbuo yiem mv daaih mv taux naaiv deix yaac fih hnangv gorngv dauh dauh duqv longx. Ndau wuov nyei deix jauv naaiv, se gorngv mbuo dauh dauh duqv mengh mengh baeqc baeqc nyei deix jauv mbuo ganh zoux dieh nyungc, ndau wuov korv-iv gorngv zoux doqc mbuo ganh, zeiz beic mbuo ganh Iu-Mienh fingx nyei tov cin-maanc mv duqv zoux doqc bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx. Ndau wuov mbuo ganh yaac mv duqv gorngv nduov mbuo ganh. Ndau wuov nyei zoux haaix nyungc mbuo se hnamv gorngv fiou fim gong-daqv, zoux camv duqv longx jienv mingh nyei jauv-louc. Ndau wuov nyei ih zanc deix norm miuc norm ndau naaiv se weic zuqc bun mbuo yietc zungv yietc zuangx duqv hiuv se weic zuqc yie mbuo mienh fiuv ndoqc daan daaih yiem naaiv Meiv Guoqv ziouc dingh, maaih deix yiem go yiem fatv Iu-Mienh nzaanx. Ndau wuov hnoi yie mbuo yaac mv hiuv duqv, yaac maaih deix mbuo yietc dauh naaiv deic-bung ziex dauh naaic. Hnoi deix naaiv domh zuangx waac, mbuo domh zuangx domh mienh, mv zeiz yaac mv zeiz nyei, mv zeiz meih nyei, mbuo yietc zungv nyei domh sic, domh zuangx nyei jauv-louc nyei, mbuo zorqv daaih mangc gaax, haaix dauh tov gorngv ging cuotv mv deix waac bun hiuv duqv haiz liuz, yietc dauh bungx cuotv ziex dauh, dauh dauh duqv haiz liuz, yiem wuov jiex gemh zaangc ndiev mungv zaangc yiem haaix norm ziouc dingh, tov fungx doic bun oc. Jangx jienv coqv nzangc siqv fungx doic dauh dauh duqv hiuv. Haaix dauh maaih hnyouv gorngv zoux nyei fiou fim gong-daqv ni, nyei jangx zuqc en zingh, winh en mbuo nyei en zingh ni, dapc ziec ni, yaac se duqv ziex diuc. Gorngv yie mbuo se 14 hnoi se gorngv taux nyungc zeiv hnangv gorngv, siangx gorngv lorz mv gaengh duqv mienh ba'ziouv liuz mbuo, mbuo zuov gorngv zuangx nyei mbuo Iu-Mienh fingx yiem nzaanx naaiv se nyaanh zinh nyei gorngv daaih mv taux sic ziec liuz ba'ziouv jiepv sic longc nyaanh nor, se gorngv oix zuqc lorz duqv 14 dauh mienh. Lorz duqv 14 dauh mienh daaih aqv, yietc dauh naaiv 5 waanc 5 waanc aqv. 14 dauh duqv 70 waanc aqv. Bun sung ba'ziouv liuz aqv, mv deix 14 dauh naaic, guaax bieqc mbuox nyei zoux ziouv, zoux naaic norm ndau, m'kuaaiv ndau caux biauv nyei ziouv, 14 dauh nyei ziouv mv fai da'nyeic diuc youc nyei 2 waanc bienx, 25000 2 waanc bienx. Daaih wuov 14 dauh mv duqv mingh lorz naaiv nyei 2 waanc bienx naaic, hnoi 28 dauh. Hnoi cuotv daaih nduov yietc dauh 2 waanc bienx. Domh deix naaic, gorngv taux waanc gu'nguaaic maengx 2 waanc deix naaic, dorh daaih bieqc mbuox zoux ziouv. 1 waanc ga'ndiev maengx 1000, 1000 mingh lorz, 1000 mingh lorz 1 waanc nyei ga'ndiev maengx mv deix. Mbuo hnamv maaih zoux sponsor, Janx heuc sponsor. Mbuo mienh waac gorngv maaih hnyouv tengx doic nyei fiou fim njiec buonv, wuov bieqc buonv, yiem naaiv nyei gorngv tengx doic, bieqc hnyouv tengx doic, mv deix heuc sponsor. Sponsor nyungc aqv, m'kang da'nyeic kang sou m'deix naaic, mv zeiz ndau wuov nyei zoux ziouv aqv. Naaiv se yiem naaic gorngv nyaanh cin ga'ndiev maengx wuov deix, yietc ndorn mingh lorz 1000, ziex baeqv se gorngv faaux yaac faaux jienv yaac duqv. Daaih m'deix faaux gorngv mbuo gengh fiou fim gong-daqv nyei tengx doic, winh en mbuo nyei gorngv domh mienh, mbuo yungz gorngv mbuo Iu-Mienh fingx cuotv naaiv yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc. Naaic se maaih buo biei diuc jauv gorngv bun muangx nyungc zeiv oc. Gorngv nyungc zeiv bun muangx. Aa dangh mbuo gorngv, aa dangh nyungc 777 waanc naaic, aa dangh mbuo duqv zoux haaix nyungc zien fai hnangv haaix nor mbuo bun jeiv deix nyaanh naaic. Maaih deix yietc bun camv, maaih deix bun zoqc, camv zoqc nyaanh. Mv baac oix zuqc zoux maaih taaih poux, maaih cing-baeqc nyei jauv-louc nor se weic zuqc yie mbuo jiepv sic hnamv nyei jauv nor hnangv nor. Gorngv taux deix bun muangx hnangv naaic, domh zorc tov domh zorc bieqc hnyouv taux wuov mbuo mangc gaax aengx gengh duqv zinh duqv nyaanh daaih nyei sic ziec, mangc gaax hnangv haaix nor duqv, hnangv haaix nor daaih, hnangv haaix nyaanh zinh hnangv haaix nor bieqc daaih tengx, hnangv haaix nor bieqc. Maanc caangh laangh aengx hnamv gaax hnangv yie mbuo hnamv jiepv sic hnamv deix naaiv, mv benx duqv longc mbuo goiv daaih aengx hnangv haaix nor longc dieh diuc, hnangv haaix nor aengx ga'yaauc nyungc, mbuo daaih liepc mingh dieh diuc jauv yaac duqv nyei. Naaiv se gorngv taux mbuo maaih ziex diuc jauv zoux longx naaiv maaih ziex diuc jauv nyei. Naaiv jiex mingh aeqv, laengz zingh mbuo zuangx mienh zuangx sic ndau wuov nyei yietc fingx mbuo Iu-Mienh yiem naaiv siec norm deic-bung hietc deic-bung, tov mbuo jiem gong nyaangh gong daaih mangc naaiv mv deix nyei i diuc nyei kuv sic kuv waac nyei gorngv liepc bieqc liepc miuc lorz ndau liepc miuc da'nyeic gorngv dangc wuov nyaanh orn ninh nyei maaih siang-waac siang kuv sic daaih, zuqc taan cuotv siepv sic bun mbuo yietc zuangx yietc zungv duqv hiuv duqv haiz. Yiem naaiv mingh aeqv, yie gorngv deix mbuo naaiv liuz aav dangh buang daau wuov yie aengx daaih gorngv deix nqa'haav. Laengz zingh yiem naaiv mingh muangx duqv ndau wuov nyei dangc wuov nyaanh orn nyei waac. Ginv naaiv daaih ih hnoi naaiv se mbuo mienh nyei biomv cauv hnyangx naaiv se daaih dapv bieqc naaiv mbuo nyei hmz hlaax, ih ndorm naaiv 14. Naaiv se maaih ziangh hoc nyei. Yie naaiv se คอมเมนต์ aqv, dangc wuov nyaanh oc. Yie naaiv gorngv norm video aeqv, cuotv daaih buangh taux mienh muoz doic yietc zungv, doic hlo fiuv faix yiem naaiv deic-bung ziouc dingh lungh ndiev mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, se daaih tengx ninh mbuo lungh zaangc. Aeqv, se oix zunh deix waac dapv jienv naaiv. Aeqv, mienh muoz naaic daux yie gorngv wuov mba'hnoi yaac haiz lauh deix aqv, gorngv taux wuov saeng wuov ziepc wuov saeng wuov ndau mbuo nyei feix hlaax saeng-nyeic wuov nyei baengc nyei jauv wuov norm, yie duqv gorngv cuotv nyei, maaih wuov saeng-nyeic. Naaic se mienh camv gec baengc nyei jauv liuz taux mbuo nyei wuov 12 wuov hnoi wuov duqv gorngv cuotv mi'aqv. Liuz maaih yie dauh gorx mingh ninh yaac maiv gaengh bungx. Liuz se mv nor duqv gorngv norm daaih aengx ndapv jienv i norm ninh zoux yietc njiec bungx cuotv daaih bun mienh camv dauh dauh hiuv. Naaiv lungh zaangc nyei jauv se daaih aengx gorngv deix douc deix jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic yietc zungv ninh 12 fingx Iu-Mienh nyei fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung. Se gorngv deix jienv naaiv liuz naaiv se taux naaiv mbuo mienh nyei hmz hlaax oc. Hmz hlaax naaiv dongh naaiv mbuo mienh nyei saeng-feix. Naaiv saeng-feix ndorm aqv, ninh mbuo mv baac se dorh mbuo duqv buatc naaiv lungh zaangc nyei jauv. Aeqv, gorngv taux naaiv deix baengc nyei jauv aeqv, bun mbuo mienh muoz doic dauh dauh duqv hiuv. Aeqv, mienh muoz doic haaix dauh oix sienx yaac se daaih sienx, maiv sienx yaac mv benx nyungc aqv. Yie se daaih duqv buatc naaiv ninh mbuo se dorh mbuo mingh liuz, aeqv, daaih tengx ninh mbuo douc daaih bun mbuo naaiv baamh gen yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh. Aeqv, dongh naaiv saeng-feix ndorm aqv, ninh mbuo dorh mingh aqv, duqv buatc mbuo mv deix baengc nyei jauv naaiv ninh mbuo gorngv bungx cuotv naaiv mbuo nyei fiuv-ziuh deic-bung liuz, aeqv, daaih za'gengh naaiv njiec naaiv, naaiv dongh njiec zuqc mbuo nyei naaiv mba'hnoi cuotv bung wuov, liuz ndortv zuqc naaic bung mingh liuz aqv, yie mbuo mv bung aqv. Aeqv, zeix dangh aqv, daaih naaiv se naaiv mbuo mienh nyei zih, 12 hlaax, aeqv, 12 hlaax lorz wuov zih hlaax. Aeqv, mv deix baengc aeqv, da'nqaang daaih oc, nzuonx hnoi mbuo fiuv-ziuh bung naaic, aeqv, da'nqaang daaih mbuo naaiv. Aeqv, daaih mbuo naaiv nyungc aeqv, gauh seix nor, aeqv, mbuo lungh zaangc nyei waac mbuo hnangv nor gorngv. Aeqv, se yie duqv buatc naaiv se daaih zunh deix jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic. Liuz meih mbuo haiz liuz se daaih zuqc domh nzoih zuqc simv jienv. Aeqv, se daaih deix baengc nyei jauv naaiv hnangv haaix mbuo daaih mv haih siou. Mv deix naaiv baengc zingh jauv naaiv, mv deix naaiv COVID naaiv, mbuo gorngv COVID naaiv, naaiv maiv diemv zien naaiv, mv deix naaiv daaih luoqc singx zaangc nyei wuon-baengc naaiv, ninh mbuo yiem zanc yie mbuo naaiv downtown naaiv daaih yiem naaiv ndau naaiv ninh mbuo se daaih koi wuic nyei. Aeqv, zoux zoux yaac daaih mingh buangh ninh mbuo nyei deix wuon-baengc naaiv. Aeqv, ninh mbuo dingh jienv hnangv, aeqv, ninh mbuo maiv gaengh a'zanc aac. Aeqv, ninh mbuo nzuonx haav bung mbuo nyei fiuv-ziuh deic-bung ndaangc. Liuz daaih dangh ninh mbuo daaih da'nqaang daaih nor, ninh mbuo gorngv hnangv nor. Aeqv, da'nqaang daaih naaiv ninh mbuo yienc mbuo lungh ndiev oc. Aeqv, yienc mbuo naaiv, aeqv, Tin-Hungh, aeqv, caux jienv Koiv-Hungh, aeqv, zuqc hnoi ninh mbuo caangh laangh daaih aqv. Aeqv, yienc naaiv lungh ndiev. Yienc mbuo lungh ndiev naaiv zanc naaiv mbuo naaiv, naaiv deic hungh wuov dauh naaiv. Naaiv deic hungh gorngv ninh zeix naaiv lungh ndiev, zeix naaiv mbuo naaiv baamh gen naaiv, naaiv ndau naaiv bun mbuo yiem daaih lauh haic aqv. Aav taux ninh mbuo ziangh hoc yienc aqv. Aav ninh mbuo oix yienc aqv, aav ninh mbuo zoux daaih bun mbuo yiem duqv naaiv 2000 lengh hnyangx aqv. Aav zanc naaiv mbuo oix yienc mbuo naaiv baamh gen oix yienc taux nzengc mingh, cuotv deix nyei fingx mienh. Liuz nzunc naaiv naaiv mbuo nyei mienh hungh aqv, mbuo jangx longx oc, mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Liuz zanc naaiv mbuo nyei Tin-Hungh naaiv zanc heuc Bienh Hungh, aav zanc ninh cuotv seix daaih. Liuz ninh gorngv hnangv naaic gorngv hungh, mbuo aengx gorngv naaiv duqv deic hungh yienc nzengc deix jauv, yienc nzengc mbuo naaiv ninh nyei 12 fingx Iu-Mienh naaic, ninh cuotv gau seix naaiv ninh mv haih aqv. Ninh dorh mingh dingc gau zuiz, mv zuqc nor ninh cuotv seix, mv zuqc nor ninh oix zuqc njoux taux cuotv mbuo mienh maanh. Liuz zuqc hnoi naaic, ninh aengx gorngv taux naaiv dauh, naaiv dauh duqv deic hungh naaiv bungx ninh nyei duqv deic naaiv dauh tin-gauv cuotv. Nyanc mbuo naaiv, nyanc mbuo baeqc fingx nyei, nyanc mbuo naaiv Iu-Mienh naaiv, nyanc mbuo mienh maanh naaiv ih zanc naaiv. Ih zanc naaiv mbuo, ninh mbuo bungx naaiv tin-gauv njiec daaih, wuov deic gauv, deic gauv njiec daaih nyanc mbuo baamh gen. Ih zanc naaiv, nyanc mbuo naaiv baamh gen naaiv, zuqc hnoi naaiv yie mangc jienv ninh naaiv, ndau naaiv, ndau naaiv mbuo nyei Tin-Hungh naaiv, dorh yie faaux guaax mingh mangc jienv wuov zuqc hnoi ninh mbuo bungx naaic ninh yunh mungz njiec daaih zaaux maiv zuqc, wuov dauh deic gauv naaiv zaaux mv zuqc. Zaaux liuz zuqc hnoi bungx njiec mingh nqopv jienv, heuc mingh nzien mangc maiv buatc mi'aqv. Buatc njapc njapc tiux, tiux mingh zaaux maiv zuqc, hnangv nor zaaux buo nzunc mv zuqc liuz zuqc hnoi zanc naaiv ninh bungx naaiv, bungx ninh nyei tin-gauv njiec. Naaiv Tin-Hungh bungx ninh nyei tin-gauv njiec oc. Ih zanc naaiv, duqv mbuo mienh nyei naaiv ziepc, naaiv, naaiv mbuo nyei hmz hlaax, hmz hlaax naaiv 11 norm hnoi naaiv ninh bungx njiec daaih nor, bungx naaiv tin-gauv njiec daaih ga'ndiev naaiv. Zuqc hnoi ninh buatc naaiv, zuqc hnoi ninh oix zuqc zunc naaiv, naaiv deic gauv dauh naaiv biaux. Gorngv ninh naaiv deic gauv buatc tin-gauv nor ninh oix zuqc simv. Ninh gorngv hnangv nor, hnangv daaih siec duqv mbuo mienh, 12 fingx Iu-Mienh, ih zanc ninh oix heuc mbuo Iu-Mienh, 12 fingx Iu-Mienh oix zuqc buov hung tengx jienv ninh. Ninh daaih tengx duqv mbuo. Da'yietv heuc mbuo oix zuqc aengx fiou fim gong-daqv nyei jauv. Cin-maanc oix zuqc fiou fim. Fiou fim naaiv ninh naaiv tin-gauv mv daaih ninh daaih haih njoux duqv mbuo. Ninh naaiv se daaih liouh duqv mbuo wuov fiou fim gong-daqv nyei mienh. Liuz gorngv hnangv mbuo daaih maiv fiou fim gong-daqv nyei zeqc buonc nyei mienh nyei, haih aqc duqv dien nyei nor, ninh mbuo gorngv hnangv nor. Se naaiv yie se daam ninh nyei waac orqc, daam ninh nyei waac zunh daaih, singx zaangc nyei waac, se daaih hnangv nor gorngv. Ei ninh mbuo nyei singx zaangc nyei waac, se daaih mbuox mbuo naaiv 12 fingx Iu-Mienh naaiv ninh nyei fun-faqv naamh nyouz, dauh dauh hiuv. Liuz mbuo haaix dauh oix sienx yaac sin daaih sienx, yie sin daaih duqv buatc hnangv nor, yaac za'gengh duqv buatc, yaac za'gengh taux. Liuz muonz hnoi hnoi naaic zuqc buatc hnangv nor, ninh gorngv hnangv nor. Sin daaih duqv buatc naaiv ninh mbuo jauv yietc lungh ndiev jauv aengx koiv-hungh yaac gorngv guaix gemh ninh, ninh mbuo naaiv baamh gen zoux zuiz njiec daaih camv haic, bun ninh mbuo ga'ndiev. Liuz ninh zungv maiv hiuv duqv ninh mbuo ninh ganh maaih zuiz. Liuz ninh zuqc hnoi ninh nyei wuov ninh zungx wuov dauh cuotv daaih dimv mengh baeqc. Liuz zuqc hnoi ninh daaih caux jienv cuotv daaih dimv naaiv za'gengh maaih zuiz aqv. Ninh bungx ndau naaiv ninh zoux ndau daaih nzaeqv, nzaeqv jienv mingh. Ih zanc naaiv, duqv mbuo nyei nyei hnoi naaiv norm hnoi naaiv mbuo naaiv 13 naaic mbuo ganh maaih mienh buatc nyei lorqc. Mbuo naaiv 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh buatc nyei, duqv naaiv hmz hlaax 13 norm hnoi naaiv. Hnoi nyei hnoi naaiv, nzunc hnoi naaiv ninh, naaiv lungh mv baac mbiuv gan jienv gu'nguaaic jiex nyei oc, mbuo ganh mv mangc. Ninh gorngv aac, da'mbiuv da'bung mbuo ga'ndiev baamh gen hiuv naaiv, mbuo ganh baamh gen mienh mv buatc hnangv. Ninh mbuo mbiuv jienv nyei, maaih dauh baav mienh corc buatc nyei. Naaiv lungh gu'nguaaic naaic, lungh naaic hnangv geh zorng nor oc. Ninh mbuo gorngv aac, naaiv yie se douc deix jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic yietc dauh dauh hiuv. Liuz zuqc hnoi naaiv ninh mbuo ninh haiz ninh daaih oix yienc aqv. Ninh daaih oix yienc aqv nor, ninh mbuo gorngv hnangv nor, ih zanc naaiv maaih, ih zanc maaih Tin-Hungh gorngv jienv nor, ninh mbuo maiv gaengh haih yienc siepv. Mv baac naaiv se daaih ninh gorngv hnangv nor liuz, aengx taux mbuo mienh nyei naaiv taux naaiv saeng-10 mv ndorm, saeng-10 mv ndorm mv baac yie aengx duqv faaux nzunc, taux Tin-Hungh, dorh njiec ga'ndiev koiv-hungh deic mingh. Njiec ga'ndiev koiv-hungh mingh liuz, wuov zuqc nor buatc naaiv koiv-hungh caux jienv mbuo nyei mbuo dauh Tin-Hungh naaiv, mingh youh ninh mbuo deix koiv-hungh ga'ndiev dinc naaic. Maaih naaiv, ninh mbuo maaih buo kuing jauv, se gorngv deix ga'ndiev naaiv, aengx gorngv deix mv deix jauv naaiv saeng-10 mv ndorm naaiv. Maaih buo kuing, buo kuing jauv liuz zuqc hnoi ninh maaih naaiv yietc kuing naaic maaih yangh caux siqv, ninh maaih biaa kuing. Biaa kuing zuqc hnoi buatc naaic Tin-Hungh caux naaic m'koiv luangh hungh naaic huing naaic. Huing jienv mingh, huing gormx heuc yie buov yietc, wuov buov juqv diuh hung don jienv naaic, an naaic. Naaic maaih biaa huing, ninh mbuo huing jienv mingh, heuc yie buov jienv mingh. Nzunc hnoi Tin-Hungh gorngv mbuox yie, naaic koiv-hungh naaic, haih zoux daaih naaiv koiv haih mbeux faaux aqv. Zaih deix lauh, zaih deix nziouv deix naaiv mbuo mv lauh naaiv mbuo haiz aqv nor ninh gorngv. Ninh mbui ndaangc jiex naaiv Janx bungx nzangv nyei dorngx oc. Ninh mbui bun naaic Janx bungx nzangv nyei dorngx haiz aqv. Naaic ga'ndiev ninh mbuo bungx daaih mv baac mbui daaih naaic yiem, mv baac zungv haiz mv benx yiem, mbui daaih naaic koiv, mbui daaih naaic daaih nyingh nyingh haiz normh ndung nzengc, se daaih gorngv deix jienv naaiv duqv buatc hnangv nor. Mv duqv naaic ninh mbuo bungx naaic, bungx mbamh, mbeux faaux fai aqv. Bungx daaih beic zoux hnyouv naaic ninh mbuo mv baac mv gaengh gorngv aqv. Tin-Hungh daaih gorngv naaic koiv haih mbeux aqv, haih mbeux faaux nor hnangv naaic gorngv nangv. Mv baac ninh mbuo haih ceix norm deic-bung daaih bun mbuo yiem yaac mv bei. Yie se duqv buatc hnangv nor. Yie se daaih dongh mbuo saeng-ziepc ndorm aqv, yie aengx gorngv deix jienv naaiv, buangh mbuo mienh muoz doic liuz, se daaih naaiv duqv buatc lungh ndiev nyei jauv, ninh mbuo zunh daaih nyei baengc nyei jauv, caux yienc lungh ndiev nyei jauv, koiv-hungh mbuo, ninh mbuo dauh Tin-Hungh ninh mbuo zoux nyei jauv se duqv buatc hnangv naaiv. Tin-Hungh gorngv mbuo daaih Iu-Mienh naaiv, mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Liuz maaih mienh doic gorngv se nziex mbuo mv haih duqv daaih juangc zunv nor, mbuo mv dungx nzauh oc. Zaih zaih nziouv mbuo duqv daaih juangc jienv dorngx yiem. Ninh benx zuqc ninh yienx ndortv njiec naaiv mingh. Ninh mbuo lungh zaangc yienx ndortv njiec naaiv mingh liuz, yie daaih loz-hnoi yie daaih mbuox mienh camv nyei, zaih deix nziouv deix mbuo daaih zuqc ziouc norm yienx yiem. Maaih deix mienh mv sienx, mv sienx mv baac mv benx nyungc lorqc. Wuov yie duqv buatc liuz, yie daaih zuqc daam ninh mbuo nyei lungh zaangc nyei waac, zuqc daaih zunh daaih bun jienv mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Liuz nzunc hnoi zaih dangh nziouv dangh liuz, mbuo daaih oix zuqc yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz doic oix zuqc fiou fim gong-daqv wuov. Fiou jienv fim gong-daqv naaic hnangv haaix zaih dangh nziouv dangh liuz mbuo daaih zuqc bun mbuo daaih zunv yiem naaiv deic-bung. Daaih zuqc yiem naaiv yie mbuo naaiv domh deic-bung nor, daaih gorngv zaqc bun mbuo muangx liuz. Wuov nzunc hnoi naaic yiem naaiv yienc mbuo baengc nyei jauv, yiem yie mbuo naaiv domh deic-bung oc, zanc naaiv Tin-Hungh ninh yaac njiec naaiv mingh, yiem naaiv ninh mbuo yienc mingh. Yienc mingh mbuo fiuv ziepc deic-bung. Zanc naaiv, mbuo fiuv ziepc deic-bung naaic haih mbaang nyei. Yietc norm dorngx mbaang norm jutc, yietc norm dorngx mbaang norm dorngx. Haaix zanc mbaang yie maiv hiuv aqv, daaih diem jienv daaih mbaang nyei jauv hnangv. Mbuo fiuv ziepc deic-bung naaic mbuo hnangv nor gorngv, ninh mbuo haih yaeqv mbuo deic-bung nyei, yaeqv daaih benx camv norm nzou nyei nor, ninh mbuo gorngv hnangv nor. Mv duqv benx mv benx naaic yie baac mv hiuv, se daaih duqv haiz ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv nor. Wuov buatc ndau naaiv guaax lungh mbuo yaac mbiuv nzoih aqv, ga'ndiev ndau yaac za'gengh nzaeqv jienv mingh nyei. Duqv buatc hnangv nor, yie se gorngv deix mbuox mienh camv doic yietc zungv. Meih mbuo yie nyei jauv duqv buatc hnangv nor liuz, jiex daaih aqv, yie Tin-Hungh gorngv, yie tengx ninh zunh deix, mbuox taux mbuo nyei mienh muoz doic ninh nyei fun-faqv naamh nyouz. Loz-hnoi wuov zorc wuov zeix wuov doic wuov mbuo kungx haic, kungx mingh zorc nyanc, maiv duqv nyanc nyei jauv. A'zanc yie heuc yie aengx zunh diqv dien, heuc meih mbuo mienh muoz ninh nyei fun-faqv naamh nyouz gox deix yaac se zeix lunx yaac zeiz. Zorc nyaanh nyei jauv naaic horpc zornc duqv mbu'ziex nungc mbu'ziex. Heuc mv dungx gorngv, aengx gorngv zornc daaih mv hiuv duqv maaiz nyanc. Zinh hoc mbuo nyaanh siou ndongc haaix camv nyanc daaih njiec ga'ndiev koiv-hungh wuov hnangv, zaih deix nziouv deix naaiv. Ninh mbuo nyei waac ninh mbuo daaih gorngv ziangx hnangv nor liuz nor daaih, wuom-maeng yaac cuotv daaih, wuom-siqv yaac mbiaangx aqv. Ninh nyei waac ninh heuc yie zunh deix bun mbuo dauh dauh duqv hiuv naaiv 12 fingx Iu-Mienh. Mbuo haaix dauh oix sienx deix daaih yaac daaih sienx nyei, mv sienx yaac mv benx nyungc. Yie duqv buatc hnangv naaic yaac za'gengh heuc ninh yie zunh deix. Yie se daaih daam ninh nyei waac oc, naaiv daam ninh nyei waac zunh daaih bun mbuo. Ninh gorngv korv-lienh, ei ninh gorngv bun mbuo dauh dauh 12 fingx Iu-Mienh. Zinh hoc gorngv meih mbuo mv hiuv duqv kungx siou hnangv nyaanh naaic, zunh nor siou ndongc haaix yaac mv daaih mv zeiz mbuo nyei nyaanh. Ninh gorngv haih njiec ga'ndiev koiv-hungh nzengc aqv. Liuz zunh nor maaih biauv yaac mv maaih mienh yiem, maaih douz yaac mv maaih mienh buov, maaih hnaangx yaac mv maaih mienh nyanc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Mv duqv benx mv benx naaiv yie mv hiuv lorqc. Yie se duqv haiz ninh gorngv hnangv nor, yie se tengx ninh daam ninh nyei waac zunh dien bun mienh muoz doic dauh dauh naaiv yiem go yiem fatv 12 fingx Iu-Mienh nyei fun-faqv naamh nyouz duqv hiuv. Liuz da'yietv korc ninh oix heuc mbuo buov hung. Da'nyeic korc oix zuqc fiou jienv fim gong-daqv nyei jauv. Hnangv haaix yaac oix zuqc fiou fim gong-daqv. Liuz mbuo daaih haih njoux duqv mbuo, tengx duqv mbuo. Ninh nyei Iu-Mienh naaiv yie se daaih gorngv deix jienv naaiv. Liuz zunh hnoi ninh nyei jauv yie se duqv buatc hnangv naaiv, se daaih duqv haiz hnangv naaiv gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh duqv hiuv. Liuz zunh hnoi mienh muoz doic, naaic gaax yie nziex yie mv haih tengx ninh mbuo lungh zaangc douc waac nor. Yie se duqv douc nyei lorqc, mv benx nyungc, mbuo lungh zaangc maiv dorh yie faaux hnangv, gorngv dorh yie, yie daaih douc nyei, Daaih zuqc gorngv naaiv ninh mbuo daaih zorqv mbuo mbiuv daaih benx ninh mbuo douc waac nyei mienh, tengx ninh mbuo singx zaangc douc waac naaiv daaih zuqc douc. Liuz mienh muoz-doic gorngv nziex yie haih dangx hnyouv daaih fu'jueiv naaic, yie maiv dangx oc. Mienh muoz-doic meih mbuo mv dungx dangx hnyouv. Liuz yie mv dangx hnyouv lorqc naaic fu'jueiv mienh hnangv. Liuz se daaih mienh gorngv wuov, nyaah yaac cuotv mv gaengh nzoih, yaac nyaah yaac cuotv mv gaengh benx naaic, yie maiv teix naaic oc. Yie se gorngv deix bun mbuo mienh muoz-doic mbuo, ninh mbuo lungh zaangc maiv gaengh dorh mbuo mingh zunh waac hnangv. Gorngv ninh mbuo dorh haaix zanc ninh yie daaih tengx ninh mbuo zuqc zunh nyei. Mienh muoz-doic loc naaic daaih nziex yie hnamv ganh naaic mingh naaic, yie mv hnamv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv se mv dungx hnamv ganh naaic mingh. Liuz yie se aengx buang gitv meih mbuo yietc zungv mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Mv gorngv yiem njiec haaix norm deic-bung ziouc dingh lungh ndiev se maaih nzoih ninh nyei tin-fingx deic sokv, Tin-Hungh fingx ziux nzoih mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Dauh dauh yaac bun mbuo buang gitv, mbuo dauh dauh yaac baengh orn, bun mbuo yaac mv zuqc, mbuo gorngv mv zuqc hnamv nyungc camv maaih nzoih ninh nyei. Yaac da'yietv korc ninh se daaih maaih ninh nyei gorngv wuov nyei yienx bun jienv mbuo liuz, maaih ninh nyei zaux-benv wuov bun jienv mbuo yiem nzoih mbuo nyei fon liuz naaic mv benx nyungc. Hnamv daaih yiemc lungh ndiev yaac maaih ninh goux jienv mbuo, njoux jienv mbuo nyei. Nyei waac dauh ih ndorm yie gorngv nzengc njiec mbuo naaiv liuz, deix dangh mangc gaax bun deix dieh dauh gorngv liuz daaih yie daaih gorngv dorh jienv mingh. Gorngv jienv mingh lorqc. Gorngv jienv mingh aqv. Gorngv nzengc mingh maaih waac gorngv nzengc mingh. Liuz se jaa gorngv taux liuz gorngv taux lungh nyei jauv liuz se daaih gorngv taux bun mienh muoz-doic liuz se daaih gorngv nzengc mingh liuz, jiex daaih, zeix naaiv lungh zaangc gorngv eix mbuo Ba'sem nyei jauv, Ba'sem nyei jauv taux mbuo mienh nyei naaiv, caangh laangh oc, korv wuic caangh laangh taux mbuo mienh nyei 6 hlaax saeng-nyeic oc. Gorngv taux bun mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, mienh muoz-doic haiz liuz taux norm hnoi daaih, domh nzoih guangc jienv ziangh hoc daaih naaiv, muangx ninh mbuo nyei lungh zaangc nyei jauv, haaix taux gorngv daaih bun mbuo naaiv baamh gen. Zaax zanc mbuo i gorngv duqv zanc naaiv ninh mbuo wing deix naaiv koiv ndoqv mbeux caux mv mbeux naaiv mangc gaax taux naaic, mangc gaax ninh mbuo aengx hnangv nor gorngv biei hiuv yie daaih zaih mbuox mbuo mienh muoz-doic. Taux naaic ninh mbuo daaih gorngv aengx maaih lungh zaangc korv wuic nyei nor, taux naaic corc ninh mbuo aengx maaih daaih mbuox mbuo nyei. Yie se aengx gorngv deix jienv naaiv bun mbuo liuz, jiex daaih se daaih aengx gorngv taux naaiv norm maaih norm biauv, se daaih bun taux mienh muoz-doic taux norm hnoi, mienh muoz-doic se daaih mangc gaax norm biauv naaiv. Yie mangc daaih nor se daaih haiz oix nyei lorqc. Singx zaangc yaac hnamv daaih nor mv baac ninh mbuo daaih oix nyei. Liuz zanc naaiv gorngv jienv jaax zinh nyei oc. Liuz naaiv norm biauv se daaih gorngv jienv mbuox mienh muoz-doic biauv hlo nyei mbu'ziex horngc aqv. Yie zorc kuv dien nyei. Biauv naaic maaih biaa horngc biauv, liuz zuqc maaih biaa geh ndau. Nungc se yiem naaiv, yiem naaiv biauv-nqaang naaiv da'mbaih jienv nyei naaiv, nyei biauv-nqaang kuov nqaang naaiv maengx naaiv hnangv fatv nyei. Yie yangh jauv yaac taux aqv. Liuz se daaih gorngv deix bun mienh muoz-doic norm biauv naaiv se nungc naaiv 700000 oc. Se gorngv deix jienv naaiv biauv nyei ndau yaac daaih maaih jangv gau lorqc. Ndongc naaic nor mbuo daaih zoux duqv daaih gengh daaih, a'zanc naaic gorngv hnangv mbuo duqv koi duqv bieqc mingh mbuo daaih duqv buov hung aqv. A'zanc norm ziangh hoc naaiv se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mienh muoz-doic. Taux naaiv mbuo mienh nyei 6 hlaax saeng-nyeic naaiv mienh muoz-doic, se daaih guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih caux jienv tengx mangc gaax haaix dauh haih njoih duqv se daaih tengx jienv mangc gaax daav za'eix mangc gaax norm dorngx naaiv haih tengx ninh mbuo tengx zaangc nyei dorngx zingh njiec daaih koi duqv. Yie ganh mbuo yaac daaih mv haih daav za'eix se daaih mangc mbuo mienh yiem go yiem fatv yaac meih mbuo yietc zungv caux jienv yie. Liuz se daaih caangh laangh norm dorngx oc. Se nyei waac dauh yie gorngv nzengc jiex mbuo naaiv. Liuz se daaih bun deix mienh muoz-doic yietc dauh gorngv deix, yietc dauh gorngv deix, yietc dauh gorngv aqv. Gorngv meih Naaiv a'jang yie gorngv gau yaac gorngv nzengc nor, mv gaengh nzengc yie se aengx borqv diqv dien naaiv bun mienh muoz-doic buov hung nyei mienh yietc zungv nyei fun-faqv ndaamv nyouz oc. Yiem njiec haaix ndau yiem deic-bung yaac se duqv wuov 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh. Buov hung nzunc hnoi naaiv koi hungh aqv, taux nyei hnoi, hnoi naaiv duqv mbuo nyei saeng-ziepc norm hnoi naaiv buatc ninh mbuo huing liuz aqv. Ninh mbuo camv yietc diuh hung faaux daaih oc. Heuc mbuo biauv-gorqv maengx oix zuqc buov buo diuh hung oc. Dongh norm naaiv ninh mbuo nziex haih mbeux daaih benx mbuo nyei deic-bung fai hnangv nor naaic yie baac maiv gaengh hiuv. Se daaih oix zuqc aengx ninh heuc mbuo buov hung aqv, zanc naaiv aengx buov camv yietc diuh hung faaux daaih. Se daaih mbuox mienh muoz-doic, dongh wuov gaeqv ndie nyei mienh naaiv dongh oc, gaeqv ndie nyei mienh naaiv yie aengx gorngv deix gaeqv ndie nyei mienh naaiv yiem Janx-Taiv deic-bung oc. Janx-Taiv deic-bung, ih zanc naaiv mbuo lungh zaangc zorqv wuov Janx-Taiv deic-bung zorqv naaiv, zoih sinx daqv nor oc. Nzunc nor ninh nyei m'sieqv dorn heuc Jouh Jiem. Caux ndau ninh mbuo nyei ba'gaangh heuc wuov dauh Zanc Zou Fungc nyei dorn oc. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, Zanc Zou Fungc nyei dorn naaic daaih zorqv daaih lauh aqv mv baac bun ninh gaeqv hnangv. M'hnoi ninh mbuo korv daaih nyei, yie yaac mv duqv yiem biauv haiz ndiev ninh mbuo gorngv daaih naaic gaax yie taux zanc heuc ninh mbuo gaeqv ndie naaic. Zinh daaih yie maiv bung maiv gaeqv duqv zorc mienh nongx. Maiv gaeqv duqv zorc mienh nongx nor naaic, yie maiv gaeqv bun mienh gaeqv. Nzunc hnoi se daaih dongh naaiv mbuo mienh nyei aengx gorngv taux yie gorngv dien naaiv bun mienh muoz-doic. Dauh dauh gorngv gaeqv ndie nyei jauv se yie mv bung gaeqv ndie. Zorc duqv mienh za'gengh nongx nyei. Liuz yie daaih lungh zaangc daaih heuc aengx zorqv mbuo daaih naaic korv laan mienh oc. Se daaih mbuo haiz liuz, Janx-Taiv deic-bung, zorqv dongh naaiv dauh heuc, zorqv naaiv dauh heuc naaiv Janx-Taiv, Janx-Laauv deic-bung yiem wuov Suov Nyatv Mbo Li, Norm Mv Bei, yaac heuc naaiv dauh Lai Fin oc. Heuc dangc, maiv dangc fai haaix nyungc bei yie maiv hiuv aqv. Yie se daaih haiz ninh mbuo gorngv heuc Lai Fin nor, yiem naaic, yiem naaic แขวง ไชยบุรี nor oc. Hemx zorqv m'dauh diux liuz, m'sieqv dorn, nzunc hnoi meih ganh aengx zorqv meih nyei mienh oc. Zorqv meih lungh zaangc ndiuv meih, zorqv meih, zorqv meih daaih gaeqv ndie liuz nor, mbuo jangx jienv gaeqv daaih ndie naaic, gaeqv daaih zuqc buov hung oc. Meih haaix dauh gaeqv ndie m'dauh mienh naaic zuqc buov juqv diuh hung oc. Ih se mbuox mbuo mv dungx zoux dorngc. Ndie naaic gaeqv daaih liuz, camv deix zoqc deix liuz, nzunc hnoi mbuo nzaaux sin nyei mienh yaac daaih yiem bun congx duqv mienh nongx aqv. Daaih lungh zaangc zorqv mbuo gaeqv daaih nzaaux sin nyei, gaeqv mv deix wuonh baengc nyei jauv. Naaiv wuonh baengc naaiv camv jienv faaux aqv. Ninh mbuo daaih gorngv hnangv nor, naaiv deix COVID naaiv daaih maiv siou, daaih benx ziex nyungc baengc. Ih zanc nyei baengc naaiv nzunc hnoi naaiv mbuo mienh naaiv benx mv nzunc baengc aqv, benx siang-baengc aqv, butv gaeng oc. Mienh naaiv butv gaeng aqv, orv hlaangv butv gaeng, ninh mbuo gorngv hnangv nor. Se daaih naaiv nyanc zuqc naaiv hopv mv deix wuom naaiv, korv-hungh nyei wuom naaiv, mienh butv gaeng oc. Yie se daaih hnangv naaiv gorngv deix bun mbuo. Butv mv butv yie maiv hiuv lorqc, naaiv Tin-Hungh gorngv nyei jauv hnangv. Yie se daaih daam ninh mbuo waac gorngv jienv duqv bun mbuo dauh dauh hiuv. Gaeqv ndie nyei mienh naaiv congx mv deix baengc nyei jauv, congx mbuo gaeqv mv deix baengc nyei jauv. Liuz meih mbuo mienh muoz-doic, se daaih gorngv wuov, gorngv ndau deix nyei gaeqv lai nyei jauv, gaeqv lai wuov mbuo aengx jangx jienv oc. Gengh haaix dauh mienh muoz-doic naaic yie gorngv taux zanc mv gaeqv lai wuov naaic, gaeqv lai daaih duqv wuov gec, daaih duqv wuov gec jienv. Se daaih duqv naaiv saeng-feix caux 14 caux 24 naaic mv dungx gaeqv lai, daaih haiz gec jienv nyei, mv gaeqv haiz ninh mbuo gorngv. Se daaih mbuo zuqc daam jienv naaic gec jienv mingh. Liuz zuqc hnoi naaiv gaeqv ndie nyei jauv daaih duqv jei gorngv naaic liuz, mbuo jangx jienv mv dungx, zuqc mv dungx zoux dorngc. Gaeqv daaih mbuo ndie hopv wuov deix naaic mbuo zuqc maaih leiz nziang oc. Nziang camv nziang zoqc mbuo zuqc hnangv haaix yaac zuqc nziang nor. Ninh gorngv, se daaih daam jienv ninh waac, se daaih corc benx ndie bun mbuo zorc naaic, mbuo naaic deic-bung mienh, mienh muoz-doic, yietc zungv nyei naaic deic-bung. Hnamv daaih nor mbuo se daaih ei jienv mbuo lungh zaangc nyei jauv naaiv corc gaeqv duqv daaih zoux ndie. Gorngv taux gaeqv daaih zoux ndie nyei jauv yie mv bung daaih gaeqv daaih zorc mienh naaiv za'gengh daaih nor aqv. Hnangv daaih duqv wuov deix benx gorngv hnangv mbuo gorngv benx baengc waaic wuov, benx mienh gorngv benx sutv-dokv wuov, ninh daaih zorc duqv mienh za'gengh daaih henv daaih, benx baengc mbai wuov henv daaih za'gengh nor aqv. Liuz se daaih zorc duqv camv dauh nyei. Ih zanc naaiv se daaih lungh zaangc zorqv mbuo bung aqv. Gorngv hnangv gaengh daaih zorc mv benx nor mv haih zorqv mbuo. Yie mv bung zorc duqv mienh nongx, zorc duqv mienh za'gengh henv, zorc duqv mienh za'gengh jiez sin aqv. Liuz zuqc nor daaih zorqv mbuo bung daaih gaeqv ndie oc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv buangh meih mbuo bung 12 fingx Iu-Mienh mv gorngv nyei norm deic-bung. Yie naaiv haiz liuz yie nyei waac, yie se daaih gorngv deix jienv naaiv gaeqv ndie nyei jauv, buangh meih mbuo mienh muoz-doic. Ih zanc naaiv lungh zaangc zorqv mbuo se daaih gorngv jienv bun mbuo deix mienh muoz-doic yie naaic. Gorngv taux zorqv, zorqv taux Bang Mbong, Bang Mbong naaic yiem loz mv zeiz Bang Mbong, Mae Mbong. Gorngv dorngc mingh Janx-Taiv deic-bung oc, Mae Mbong nor. Mv dauh naaiv heuc Bienh Kaeqv Orn nor oc. Se daaih duqv haiz hnangv nor. Tin-Hungh gorngv mv baac gaeqv duqv nyei nor, naaiv daaih Bienh Kaeqv Orn oc. Se aengx gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem naaic mae wuov naaiv, naaiv dorn naaiv Mae Mbong oc. Se daaih gorngv jienv naaiv Tin-Hungh gorngv norm laangz naaic ninh mv baac njiec nyei, njiec taux Korng Laan, njiec Korng Laan, njiec Mae Mbong, njiec Ba'c Gaangx, njiec nzuqc mbuo Se Nyatv Mbuo Li. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx mbuo nyei ninh fun-faqv naamh nyouz. Yie se daaih waac dauh yie gorngv nzengc jiex maaih naaiv. Liuz maaih mbuo Janx-Zei deic-bung mv baac yie mbuo njiec nyei, yie njiec norm deic-bung, ninh mbuo heuc wuov heuc, ninh mbuo Laauh Gaai nor oc. Laauh Gaai Saengv nor. Laauh Gaai nor fai nyungc deix. Maaih dauh nziex heuc wuov ndau, Zeux Meix, Zeux wuov Meix, Meix nor, Meix, Meix nor, Muic Meix nor, m'dauh mienh naaic nor, mv baac yie yaac mv gorngv. Ninh gorngv nzingh nyei heuc Zeux nor, Zeux Muic Meix nor, ninh gorngv ninh mbuox naaic haaix dauh naaic gaeqv duqv nyei. Jiex nor mbuo haiz liuz nor mbuo aengx dorpc daaih liuz yie daaih gorngv bun mbuo hiuv oc. Naaiv yiem Jaav-Zei deic-bung oc, yiem Laac Gaai. Mv dauh mienh yiem Laac Gaai oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv, buangh taux meih mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Mv nyei waac dauh aqv, ih hnoi yie gorngv nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Yaac daaih buang gitv jienv yietc zungv meih mbuo gaeqv ndie nyei mienh yaac dauh dauh zorc mienh yaac dauh dauh nongx. Liuz dauh dauh maaih fingx, dauh dauh maaih nzoih, ninh mbuo nyei lungh zaangc yaac beu buang waac buang jienv meih mbuo maaih ninh mbuo tin-fingx deic sokv, bun mbuo ziux jienv mbuo yaac dauh dauh gaeqv ndie yaac lingh nyei oc. Hnangv nor. Naaiv se gorngv taux aengx buov hung wuov, aengx bieqc dien buov hung nyei jauv liuz mbuo mienh muoz-doic. Daaih dangh mbuo mienh muoz-doic miuv duqv gorngv buov hung, buov hung naaic gu'nyuoz biauv naaic zuqc naaiv ninh mbuo buatc wuov koiv-hungh huing liuz ga'ndiev, ninh norm wuov koiv-nzou naaic huing liuz ga'ndiev koiv-dinc wuov. Liuz zuqc nor naaic yie buov juqv diuh hung liuz zuqc aengx ei mbuo, ei wuov ga'ndiev wuov buov juqv diuh oc. Biauv gu'nyuoz maengx buov juqv diuh, ga'nyiec maengx buov buo diuh. Se daaih buov hung nyei mienh ov naaic. Aeqv, dongh wuov jangx gorngv mbuo mienh muoz-doic muangx jienv gaeqv ndie mienh naaiv buov juqv diuh hung oc. Meih mbuo mv biauv yaac buov juqv diuh, ga'nyiec buov juqv diuh. Se daaih gaeqv ndie. Mv gaeqv ndie nyei mienh naaiv buov naaic zuqc nor ga'nyiec buov buo diuh oc. Mv gaeqv ndie mienh buov buo diuh ga'nyiec biangh biauv-gorqv maengx wuov loz-hungh wuov, wuov loz-hung. Aeqv, biauv maengx aqv, mbuo ong-taaix caux jienv Tin-Hungh naaic buov juqv diuh hung oc. Aeqv, ga'ndiev koiv-hungh dinc wuov ninh mbuo, yie mbuo buov juqv diuh mi'aqv. Se daaih gorngv jienv naaiv buangh meih mbuo 12 fingx Iu-Mienh gorngv taux buov hung nyei jauv. Se daaih naaiv mbuo haaix dauh eix duqv zuqc buov se daaih ei jienv naaiv. Gorngv maiv eix duqv zuqc buov yaac mv benx nyungc lorqc. Yie se daaih zuqc daam ninh mbuo nyei jauv, daam ninh mbuo nyei waac, se daaih ei ninh mbuo, ei ninh gorngv jienv naaiv buangh meih mbuo 12 fingx Iu-Mienh nyei fun-faqv naamh nyouz nyei waac dauh ih ndorm gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Naaiv se gorngv taux mbuo mienh muoz-doic gorngv nzengc nor, maiv gaengh nzengc yie gorngv diqv dien. Aeqv, gorngv taux congx ndie nyei jauv, naaiv bun taux mienh muoz-doic yietc zungv nyei naaiv, mbuo naaiv deic-bung yiem go yiem fatv. Aeqv, congx ndie mienh muoz-doic yaac korv daaih liuz maaih deix yaac aqv, se daaih congx aqv za'gengh nongx lorqc. Aqv, zorc duqv mienh za'gengh nongx nyei, hopv ndie yaac za'gengh tengx, maaih deix naaiv za'gengh daaih yie naaiv, aqv, congx mienh naaiv buov ndie bun taux jienv hopv wuonh duov wuonh saux naaiv oc. Aqv, yie mbuo naaiv yietc norm week naaiv yie mbuo congx naaiv buo hnoi, yiem naaiv Tuesday aqv caux Thursday caux naaiv Saturday, buo hnoi, aqv, dongh hopv ndie nyei jauv aqv, dongh naaic wuonh saux hnoi duqv hopv. Liuz zuqc nor naaiv se daaih zorc mienh nyei jauv naaiv daaih za'gengh buatc ninh mbuo za'gengh nongx nyei yaac za'gengh henv camv nyei. Aqv, gorngv taux bun mienh muoz-doic. Mv zuqc naaiv gorngv taux bun taux mienh muoz-doic liuz gorngv yiem go yiem fatv haaix dauh haih daaih yiem naaiv congx ndie nor, oix zuqc korv phone daaih oc. Korv phone daaih liuz natv jienv mangc gaax yie naaiv yietc maanc ba'ziex dauh aqv, haih dapv duqv njiec nyei fai? Aqv, yie naaiv dorngx aqv, faix dien mingh. Aqv, dangh zuqc baac zuqc gorngv daaih mienh muoz-doic daaih gorngv yaac mv duqv congx nor yaac sie zuqc mbuo ziangh hoc mingh. Liuz zuqc nor gorngv mbuo haaix dauh gengh haih daaih maaih baengc wuov deix naaic mbuo daaih mbuo natv jienv liuz nor, yiem bun mangc gaax yaac haih dapv duqv njiec fai ni, haih zorqv duqv ziangh hoc daaih, zorqv ziangh hoc daaih bun meih mbuo nyei buonc, congx meih mbuo nyei buonc hnangv nor. Nyei waac dauh aqv, se gorngv deix jienv naaiv. Naaiv se daaih zorc naaiv lungh zaangc nyei ndie. Naaiv se daaih maaih, naaiv se daaih gorngv wuov ninh mbuo singx zaangc aqv, ndorm-ndorm naaic yie mbuo buov naaic, yie ndorm-ndorm daaih zuqc buov jienv hung, oix zuqc aengx mingh tov ninh mbuo njiec daaih tengx jienv dimv deix ndie nyei jauv. Daaih zorc mbuo naaiv baamh gen mienh. Se daaih congx daaih nqaeqv jienv deix baengc nyei jauv hnangv nor ninh nyei waac. Se daaih daam jienv naaiv gorngv deix bun mbuo mienh muoz-doic dauh dauh duqv hiuv oc. Maaih waac gorngv deix maah. Laengz zingh, laengz zingh mbuo yietc zuangx nyei, mbuo yietc zungv, mbuo Iu-Mienh fingx gorngv zeiz mbuo nyei Bienh Hungh die, Bienh Hungh maa yungz duqv mbuo juqv dauh dorn juqv dauh sieqv yiem naaiv baamh gen seix zaangc. Naaiv ih hnoi naaiv ninh Bienh Hungh die, Bienh Hungh die ninh goiv mbuox daaih heuc Tien Hungh. Ninh se duqv juix nyei mv deix waac daaih siang yaac maaih, loz yaac maaih, duqv gorngv nzengc daaih bun mbuo yietc zungv yietc zuangx duqv hiuv duqv haiz. Nduov yietc dauh haiz liuz fungx buotv, fungx cuotv bun ziex bung ziex louc ziex nyei share bun doic muangx, dauh dauh duqv hiuv duqv haiz nzengc mingh. Jangx jienv subscribe ga'ndiev mbuo nyei telephone ga'ndiev, subscribe ga'ndiev nzangc siqv tov mv duqv la'kuqv. Zanc naaic nzangc siqv naaic mbuo zatv jienv naaic liuz aqv, dieh nzunc mbuo oix mangc mv oix mangc se ninh daaih wuov YouTube bung naaic ninh buatc mbuo yietv bieqc liuz nzangc siqv, soqv liuz nzangc siqv naaiv ninh buatc mbuo maaih mienh oix mangc naaiv, ninh mbuo zorqv, ninh mbuo haaix zanc yaac jangx jienv wuov, ninh mbuo haaix zanc fungx daaih dapv jienv, meih oix mangc se koi daaih mangc, mv mangc yaac mv benx haaix nyungc. Doix zuqc dieh dauh oix mangc fai mbuo aengx oix bun dieh dauh mangc, mbuo oix zuqc hinc bun dieh dauh mangc, mbuo yaac aengx fungx bun dieh dauh mangc. Nzunc hnoi mv deix naaiv se jienv nyei kuv waac, tov mbuo yietc zungv yietc zuangx dauh dauh douc waac nyei mienh, mangc nyei mienh yaac duqv nyei gong-daqv zeiz buonc nor oc. Fungx tengx aengx fungx, yietc kang fungx ziex ziex ziepc kang yaac dauh dauh duqv nduov nyei gong-daqv zeiz buonc nor. Mbuo nyei Bienh Hungh cing diex dauh dauh ninh gorngv taux bung hnangv naaic, heuc oix zuqc tengx fungx nor. Fungx bun mbuo Iu-Mienh duqv haiz weic zuqc mbuo Iu-Mienh yiem nzaanx haic, zuqc diuv duqv haiz nzengc mingh ninh, dauh duqv haiz nzengc mingh ninh yaac haih mingh lorz duqv buatc mbuo goux, mangc duqv mbuo mangc, haih lorz duqv buatc mbuo mangc. Nzunc hnoi weic zuqc hnangv nor, nyic daaih se gorngv mbuo ih hnoi guangc jienv mbuo jiem gong jiem nyaanh gong daaih mangc deix video, nduov mv laaih zinc oc. Mbuo dauh dauh mbuo nyei Iu-Mienh horpc jaa, gorngv yiem haaix se zeiz, mbuo Iu-Mienh fingx, Iu-Mienh jaaix, Iu-Mienh yiem haaix, dorn-jueiv dauh dauh nyei fu-sux hiaaux lauh, mbuo domh mienh, mbuo Iu-Mienh fu'jueiv fun-fun faatv-faatv doqc sou guai mingh hoqc janx nyei laangh, janx nyei sou, bieqc janx nyei horqc dorngh, hoqc duqv hlang ndongc haaix, doctor, master degree, PhD, haaix nyungc hlang ndongc haaix, jien-fouv ndongc haaix hlang, se mv duqv la'kuqv mbuo domh mienh diex maac. Weic zuqc mbuo doqc sou guai zoux guen zoux jien yaac weic zuqc mbuo maaih mbuo domh mienh diex maac nzueic fai a'mangc yungz duqv mbuo daaih, se daaih haih mingh duqv taux naaic buangh, se daaih mingh duqv taux naaic hoqc deix sou nzaangc, se haih bun taux mbuo guai. Se maaih mv duqv la'kuqv mingh hoqc janx nyei sou nzaangc guai, daaih guin da'nqaang, mbuo guin da'nqaang daaih lorz mbuo domh mienh, daaih zuqc guin da'nqaang daaih lorz mbuo nyei gorngv Iu-Mienh fingx oix zuqc maaih hnyouv daaih nzie, oix zuqc daaih njoux mbuo ganh Iu-Mienh fingx oc. Mbuo ih jangx ndiev maaih deix ninh mbuo hnamv zuqc hoqc guai daaih gunv zoux aqv. Mbuo Iu-Mienh naaiv gorngv baamz duqv hnoi-hnoi buov hung gorngv heuc ong-taaix cui dorn-jueiv doqc sou zieqv nzaangc cuotv jien cuotv zeqv cuotv nyei ei-douh. Ih jangx ndiev gengh maaih guai haic, doqc sou guai. Yaac mbuo mv maaih deix doqc mbuo Iu-Mienh nyei nzaangc, doqc janx nyei nzaangc, doqc daaih gengh domh mienh yietc dangh bieqc bieqc dueiv yaac mv buatc aqv. Guai daaih lorz duqv jauv go, mingh lungh zaangc jauv camv, ndau jangc jauv camv daaih, mingh la'kuqv domh mienh mv da'nqaang yietc dangh maaih camv haic oc. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv, tov mbuo yietc zungv yietc zuangx tov hnamv, mbuo hnamv mangc gaax. Mbuo gorngv doqc sou guai naaic, mbuo guai daaih oix haih tengx duqv mbuo ganh nyei domh mienh diex maac, haih tengx, nyic daaih haih tengx duqv mbuo ganh Iu-Mienh fingx mienh yiem naaiv baamh gen seix zaangc, haih maaih dorngx nzie maaih dorngx njoux tengx duqv oc. Nyei tov nyei oix zuqc domh nzoih njoux, domh nzoih tengx hnamv nyei. Mbuo loz-hnoi nyei ziangh hoc mv gaengh, mbuo maaih ziouc gorngv taux mv deix waac. Ih zanc maaih mv deix jaaix-muotc naaiv YouTube, Facebook naaiv kungx hec, meih njaaux yie njaaux meih. Ih hnoi gorngv waac nyei, gorngv waac nduov gorngv maiv nzengc lorqc, gorngv deix hnangv nor daaih la'lapc dapv dapv nyei. Mv zeiz yie ganh gorngv oix haih gorngv waac, haih guai, mv zeiz. Yie naaiv daaih mv haih, ziangh ziouc mv haih nduov, yaac baac mbaam. Mv baac mv gunv taux hnoi taux ziangh hoc, ninh mbuo mienh, ninh mbuo doic camv dauh ninh mbuo yaac gorngv heuc yie dorh daaih aengx nduov tengx gorngv bungx cuotv naaiv, yie naaiv Iu-Mienh Gueic Jei Gorn-Baengx YouTube channel, bungx cuotv YouTube bun mbuo nyei Iu-Mienh fingx dauh dauh duqv buatc. Yie se zipv daaih se fungx cuotv naaiv YouTube. Se ih hnoi gorngv waac yiem naaiv tengx bienh mbuo nyei Bienh Hungh Tien Hungh Die nyei gorngv daaih douc waac juiz waac, haaix norm dorngx gorngv mv nzengc, douc mv nzengc, zuotc mv duqv gorngv, haaix norm dorngx gorngv nyei hlang zung dorngc mienh muoz, dorngc zaangc bung haac zaaic tov zuiz nyei, tov Bienh Hungh Tien Hungh nyei sin diex tengx siex zuiz nyei, tov mbuo Iu-Mienh fingx dauh dauh buatc hlang deix mbuo mv benx longc nyei waac tov guangc nqoi, mv duqv gorngv doqc. Tov domh nzoih, domh nzoih njaaux doic, domh nzoih liouh hnyouv jangx doic nyei. Mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc nyei jauv mbuo domh nzoih zorqv cuotv daaih tengx doic taan jienv, bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx dauh dauh mbienc, dauh dauh hiuv duqv, dauh dauh tengx duqv dauh dauh. cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen seix zaangc cingx daaih haih jorm, maaih mengh dauh mengh hoc yiem naaiv lungh ndiev ziex norm ziouc fouv ziouc dingc naaiv. Nduov wuov nyei waac gorngv mv nzengc, nduov wuov nyei laengz zingh meih mbuo yietc zungv yietc zuangx nyei duqv buangh duqv buatc yiem naaiv nyei Iu-Mienh Gorn-Baengx YouTube channel. Thank you for watching this clip and video. We will see you for next video. Thank you. Laengz zingh camv oc.